Kardom nanglitum. Ilitum Karbi Anglong alongle ahemphu lake komat atumlo pulotangte lake council asor atum henlo. Pulotangte council asor ta longle ke kapachan ke thekthe. Lapen methang Karbi atum sitame longle ke kepachan ke thekthe. Bonsitame Karbi Anglong alongle ke non ke ponbom asonsi ilitum thekponlonglo. Tangte labangso alam aputhak ilitum chethan sinang, tangte video le paching ponnang. To lalo, dak Karbi Anglong alongle along ke Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang si alanglisi chongtipbom asonsi dak ilitum theklonglo. Theklonglo mane theklong hur madu bangphu phinum sitame chethangpitlo ke. Bonsitame ilitum Karbi Anglong alongle along ke theklong hurlo ke. La-anchot ta kalilang. Angtan pen dak Karbi Anglong alongle along kichi kebi aso aphan vansi dak Karbi Anglong along bang aphan biha pipa pachoklemsi alangli Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang dak dim klong pekponlo. Pulotangte Karbi Anglong CEM alangli matha me dak Karbi Anglong along jongsi bang akhei aphan mate kichi kebi aso aphan dak jongsi vanlo pulotangte mo aphi ke karplungji sungkrung puke alangli sitame matha me. Matha me alam abangke kedamtang ilitum chokhelai bom ke dak PGR VGR alongle along sitame eviction nangji pu aladak ta eviction nangthedetlo ke. Alam chak ta lam-etlo, pulotangte alangli sitame non chechinilo ke. Dak ilitum PGR VGR alongle along ta ilitum plung nangthedetlo ke non. Lapuson athaksi non sitame dak Karbi Anglong along bang akhei aphan mate kichi kebi aso aphan dak dim klong pek mate biha pipa pachoklem ke mo aphi ke ilitum karplung sungkrung pu mate methang sitame sungpit pu. Sungpit pusi non ke ilitum Karbi Anglong arat atum ta mate Chinthong arat atum sitame dak ke ilitum Karbi Anglong alongle along methang alongle along biha pipa mate town area along ilitum biha pipa kachoklem nangji aphan award sign tame avedetlo mate a chance tame longdedetlo. Bang akhei si a location langlap langlaplo. Biha pipa kachoklem ta a location jongsi mesensi pulote kopusonsi kemiji na. Lapuson athaksi bang akhei si dak ke Baithalangso along sitame non ke plengkuplo. Haladak sitame Baithalangso abojar Mongolbar haladak sitame nelitum Chinthong pen kedam agari sitame kaparking ji athai anta non ke ave. Aphrang phrang ason kali. Non ke bang akhei dak nangtangbom, bang akhei dak nangtangbomlo, non ke bang atumsi chepahemphu ponbomlo ason nangmandetlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum ta matha pame nangji puta ladak henlo. Bonsitame non pu anta kamathadun, plengdun un-elang mate chundun un-elang. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum ke Hemprek sitame non pu anta kelongdundedetlo. Ilitum Karbi Anglong arat atum ning isi kedo thekbang avedet ajoine non ke ilitum Karbi atum kesung mate biha pipa kachoklemji athai anta avedetlo non ke. Ilitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame matha me bang akhei pen ilitum Karbi akhei ke masap ta kachingbar ave ke alangli matha me. Athe bang akhei ke chimun isi ba alongle le dak Karbi Anglong along nangkelong anta bang ke aso aso pen kereng-ilo. Ilitum ke reng-un-e. Bonsitame Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame mathathe. Kesungji dak ke komatlo, mo methang Karbi atumsi kesungji. Bonsitame Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ke Karbi kalidetlo ma. Alangli ta chematha nangji, mo aso aso ke alangli sitame kedo athai sitame kasiksak dokokji pusi alangli sitame matha pon pame nangji. Bonsitame alangli ke angtan pen dak Karbi Anglong along kichi kebi aso atum aphan vansi daksi biha pipa kapachoklem mate aso aso pen kapado. Bonsitame alangli ke non pu anta langding lang mate charplung hekhe lang. Athe non pu anta alangli karplung avedet lake kopi pulo pulotangte lake vote kar-i ajoine alangli dak non pu anta Karbi Anglong along kedo kichi kebi aso atum aphan keplungji aphan non pu anta ingtonte mate alam rai sitame avepin. Lapen PGR VGR alongle along ta non pu anta eviction nangthedetlo, lapunsi dambom me dambom mate rat aphan pamanghubom. Eviction pu pupo alangli ke eviction si. Lapunsi rat atum aphan pamanghubom, thanbompo, pajokdubom. Lapen eson alam dothulilang. Ilitum Karbi atum abang kechokche abang thepit khangjang lang. Thepit khangjang alam abangke non malom sitame, hemso sitame, adon tin ta mate arong tin sitame lerep. Pulotangte alanglitum chinilaplo. Karbi Anglong along ke lapuson aghotona nangkeklang sitame dukpinlo. Mate chulom sitame neli thanponlo. Haladak ta arta kave pen arta kave animsopi atum aphan bang kichi kebi aso atum mate methang akhei atum kachelangren. Hala sitame dak ilitum Karbi Anglong along thekponlonglo. Sarpimar kangbo, sarmar kangbo, risomar kangbo, sarpimar atum aphan bang kachelangponren. Hala sitame dak chethangpinlo. Lapen la-anchot ta kalilang, isopi isopo atum aphan a-angtan kichi kebi aso atum hem kethondun. Hala ta bang akhei atum kachinek kaholo, hala ta dolo. Hala ta ilitum Karbi Anglong arat atum chetheklong laplo mate chechini laplo. Lasi hala an theklong-et mate Karbi Anglong CEM Council kacharipon chokchepit pu la-an ilitum chini lap anta, nonpu anta ilitum hemso aputhak sitame ilitum chodengdunbomlo. Lake kechokche komatlo pulote ilitum Karbi atum henlo kechokche kethenneilo. Chini ho lake mate bangphu atum sitame BJP sorkar atum hemso nangpilo. Ilitum chodeng nangpo, chance lo ke dak, ilitum choice nangpo. Bonsitame Karbi Anglong arat atum ke choice thekthe, konatma hala kechodun nangpo ahin si dun aret, dun aret. Kechodun nang aling si dun aret aja. Bonsitame lahai kam kali ilitum. Pirthe homoisa kemesen aphan ilitum matha dam pame pame nangjilang. Bonsitame ilitum Karbi Anglong arat atum mate BJP sorkar along kedo bangphu atum ke nonpu anta aning kachelar dam ke ave. Ave atheke BJP sorkar ningkan 12 plengrang rang lo non karuling mate council kachari. Bonsitame alangli keklem kedam kopisi non council along keklem kedam ma mate Karbi Anglong arat along keklem keme kejapon kedolo ma, halahai sitame ilitum Karbi Anglong arat atum sitame theklong nang holo. Bonsitame kasorsa dunji ta mut, ahormu kachodengji ta mut, kechokche methang Karbi atum thepit khangjanglo. Athe non ilitum Karbi Anglong alongle kichi kebi aso atum dak nangkepleng ho bujani, ilitum kedo kethak sitame non asiksak angdeng nanglebompo, nanglebompo kali, non eptang ong lit ongpo. Athe dak Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ke bang angtan pen scheme nangkele an ke dak ke bang alangli ke dengdun lappo. Solar project hala dak sitame ilitum etem ke penan ghotona dolo ke. Solar project sitame dak Karbi Anglong ke nangdolo, bonsitame ilitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang ke bang ke si kuri dun-etlo. Lake ilitum ke ajat ta chipin thekthelo ke. Bang kalite council asor nangchingki pidun-ipo, tangka nangpikraipo. Alongle ke ilitum kelonglelo. Bonsitame ilitum Karbi Anglong arat amonit atum lapu-an tong tuvelji tong chitin kok ma. Monit ke chanbomji. Lapuson athasi eso eso mo ke hemrit kachuki matha anta mo ke avelo. Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang mathaji meme. Inglong atok ke longle thepinlang. Matha tahai meme. Bonsitame mo ke lapu sitame kichi kebi aso atum aphan jongsi nangtoi rup lapu tangte, ladak ta emethang Karbi atum si kasiksak ke kedopo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum jongsi chepangtangte pulo tangte, dak ke ilitum mo ke dim klong amatsi avelo mate ilitum hemrit mate biha bipa kachoklem athai ke ilitum avepin khangjangpo. Non ta theklonglo ke Baithalangso ke bang akhei si nangchodetlo. Hadak jongsi inut bang apar jongsi ilitum chordet tettet thap, nanglitum aphan ke nangborpakji. Ili Karbi atum aphan jongsi bang ardet tet pulote ili Karbi atum ke kopilo? Kachesong, we want justice, lahenlo ilitum kethek. Bonsitame ilitum chesong jongjong, ilitum chunche labangso we want justice ke. Lasi dharma ilitum, ilitum Karbi atum kematha dam ning ke lalo. Dak ilitum rengdok rengni pen biha bipa kachoklem mate business pen ilitum kacheparengni avarsai ke madu bangphu pita matha ho. Bonsitame ilitum dak Karbi Anglong along bang akhei atum town area ajo an kichi kebi aso atum nangkepleng ho bujani, ilitum ke non ke choklem chedamdun athai avetlo. Biha bipa kachoklemji avarsai a chance chelongledetlo. Bang akhei si chirailap chirailaplo. Lasi dharma ilitum kichi kebi aso atum aphan dak Karbi Anglong pen kosonsi keplungji ma, lapen Karbi Anglong alongle kosonsi kapakon kedetji ma, hala bang ilitum mathapon parsik vek nangpo. Ilitum Karbi Anglong arat atum non kethek ser keklem ke kemesenji abangphu abangphi aphan ilitum cherap chetudun sinang. Lalo dharma ilitum pini video bang ke lapu-ansi pajupangkokpo. Kardom.